Mettre de l'ordre, protéger, bâtir. Je disais je resterai juste, je ne laisserai jamais mon cœur devenir dur. Puis j'ai aimé qu'on écoute ma voix, qu'on attende un signe avant de faire un pas. J'ai aimé sentir que ma volonté pouvait tout déplacer. Le pouvoir n'était qu'un outil, mais son goût s'installait dans ma vie. Un peu d'honneur, de la lumière, et déjà mon cœur en voulait davantage. Ce n'est pas la couronne qui change un homme, c'est ce qu'elle réveille quand tout lui est donné. Le pouvoir ne naît pas sur un trône, il commence avant les couronnes. Dans une parole, dans un choix, dans le désir que tout passe par nous. Le pouvoir glisse dans le cœur, il promet la force, il réveille la peur. Il dit garde ta place, ne lâche rien, jusqu'à faire du serviteur son propre gardien. Le goût du pouvoir réclame encore du silence et des accords. Quand la vérité devient un danger, le pouvoir commence à nous posséder. On dit souvent que le pouvoir transforme, mais peut-être qu'il révèle ce qui dormait dans l'ombre. Tant que personne ne nous obéit, il est facile de rester petit. Mais quand les portes s'ouvrent devant nous, quand les voix se taisent devant nous, le cœur montre enfin ce qu'il poursuit. Servir la vie ou se servir d'elle. Deux hommes peuvent porter le même titre, l'un fait grandir, l'autre veut soumettre. L'un inspire confiance sans menacer, l'autre appelle loyauté ce qu'il a imposé. Peu à peu, sans bruit, sans témoin, la mission s'efface derrière le besoin. Celui qui voulait seulement guider peut défendre sa place avant la vérité. Le goût du pouvoir réclame encore plus de silence, plus d'accord. Quand la vérité devient un danger, le pouvoir commence à nous posséder. Dans une maison, dans une entreprise, dans une communauté, dans une église, dans un palais, devant toute une nation, la racine change rarement de nom. Elle veut décider à la place des autres, elle appelle l'obéissance une preuve d'amour. Elle fait croire que contredire c'est trahir, et qu'un peuple qui questionne refuse de servir. Alors la parole devient une arme, la peur devient une règle, un programme. On ne cherche plus à convaincre les esprits, on cherche à gouverner leurs envies. Et celui qui prétendait protéger les siens finit par protéger son trône avant le bien. Il peut relever, il peut détruire, tout dépend du cœur qui le conduit. J'ai vu des hommes se croire invincibles parce que plus personne n'osait leur dire non. J'ai vu des foules perdre leur liberté au nom de la sécurité et de la protection. Car le pouvoir a toujours un prix, Et ce sont rarement les puissants qui le payent. Mais j'ai vu aussi des mains capables de tenir l'autorité sans écraser personne. des hommes restés humbles sous les applaudissements et servir encore devant la couronne. Ils savaient qu'un pouvoir confié n'appartient pas à soi, Que la vraie grandeur ne demande jamais la peur, le plus grand pouvoir n'est pas de faire plier, ni d'imposer le silence ou de tout contrôler. c'est de garder son cœur quand tout peut céder. De rester jusqu'en mentir ferait gagner. C'est se gouverner quand l'orgueil veut régner, choisir la vérité quand elle peut nous coûter. Car celui qui dirige sans se maîtriser devient l'esclave de son autorité. Le goût du pouvoir Ne prendra pas mon cœur je ne veux pas régner, en semant la peur, que ma place demeure un service, un chemin. et non un trône fermé entre mes mains. Le goût du pouvoir, Promet les sommets, mais aucun sommet, ne remplace la paix. car le plus grand homme n'est pas celui qu'on craint. Ce mec qui reste humain quand tout lui appartient. Les couronnes tombent, les empires s'effacent, Mais une question demeure au fond de chacun. car tu fais du pouvoir confié à tes mains. Le véritable danger n'est pas d'en posséder, C'est de laisser le pouvoir posséder ton cœur.